Tara na balayan, manalangin king Ginu, tara, magsanmetung kaya. Tara na balayan, tara na samba. Tara na balayan, manalangin na. Bale ning Ginu, tara, magsanmetung kaya. Tara samba, purian ing Ginu, lumapit na't sumalpantaya, ing Ginung Dios at upaya, makisanmetung na. Tara na balayan, tara na samba. Tara na balayan, manalangin na. Bale ning Ginu, tara, makisanmetung kaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak mu naman. Ngeni pung aldo, gaganakan taya ing kapiestan nang Santa Isabel ning Portugal. Metung a memuntukan king metung a bansa, pero king keyang pamanyapat mayap, lalung-lalu na ing panyulung na king metung a masaleseng pamilya at lipunan, ing meging sangkan ban kanita miras ya king kabanalan ning kawan ning Ginu. Antimurin ing Ginu tamung Jesucristo, damdaman taya king kekatamung ebanghelyo na buri na kekatamu ing makayagnan king keyang kayapan, ban kanita miras tamu at e malakwan king keyang kayarian. Kakaluguran, sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat tang magmasusi karing banal a misteryo. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning kapayapan at lugud, binie me keng Santa Isabel ing kalam a apikasundu no ring mipapagkamua, kapamilatan ning saup ding keyang panalangin, ipagkalub mu kekami ing tetagan magobra para king kapayapan pilatan ding tau. Ba keng mayaus anak ning Dios. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Nganang sasabi ning Ginu, daratang na ing aldo a aku ibawi ke ing kayarian nang David a mengaring bale melasak. Larinan ku la ring dalig na at italakad keng pasibayu. Gawan keng pasibayu antimo ing king minuna. Inya makanyan deng salakayan ding memalen na ning Israel ing mitagan king sakup na ning Edom, at karing sablang bansang meging bandi ku kanitang misan a panaun, nganang sasabi ning Ginu a papalyari kaniti. Nganang magsalita ning Ginu, ding aldo daratang la, potang ding tau e la pa man meyaring tinanam, atin na lang pupupulan. At ding gagawang alak, e ra la ayagad mamunga ring ubas. Magus karing bunduk ing mayumung alak, at taglus iti karing bunduk-bundukan. Ibalik ku la ring kakung memalen karing karelang gabun. Larinan da la ring karelang melasak a siudad at manuknangan la karin. Mananaman lang ubas at minum lang alak. Gawa lang mulahan da at kanan da ing karelang tenam. Itanam ke ing balen ku king gabun a karela binie ku, at e na la mabagut pasibayu. Ing magsalita, ya ing Ginung kekayung Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Karetang tapat keya, at karetang e na magbalik karing karelang dewakan. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at ing asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ing Ginu ipangaku na ing kapayapan king keyang balayan. Talakad ta pu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagkaluban mu kung pamanalastas, bang king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag, at ngarang mengutang, "Bakit ikami ampon ding Pariseo magayunu keng maralas, dapot ding alagad mu, e la bitasang magayunu." Nganang mekibat Jesus, "Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal, kabang kayabe re pa ing lalaking kinasal? Ali la. Dapot potang e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la pa mu malyaring magayunu. Alang managping bayung tela king laun a imalan, uling pamanurung ning bayung tela, mangaigut ya ing laun, at lalu yang dagul ing gisi. Ala mu namang mibibiling bayung alak karing laun a lulanan a gawa king balat animal, uling mangatdas la reti king bayung alak. Parehung mangasayang ing alak at ing lulanan. Bagkus ing bayung alak, bibili ra king bayung lulanan a gawa king balat animal, at king makanyan a paralan, parehung magluat ing alak ampon ing lulanan." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning. Good morning pu. Pota pung magbiahe ka manibat San Fernando, papunta kekami karin king Floridablanca, it will take you 1 hour and 30 minutes. Ne, mabilis-bilis ne pu ita. Inya sa't potang sinake ka karin king SM, atin na pung diretsu ngeni angga king balen Florida, ne? Asna kalambat ing biahe. Potang atin kang kayagnan, ne? Kabaryu mu la o kabalen mu la, ing pipagkwentuan da manibat SM, angga na karin king terminal king Florida, e mapupupus. Ing masakit pu, potang menakit ka't akayagnan mu la, grupu la, at uling ikami pu deng tauling kukuldas, ne? Potang grupu la, mipagkwentu la ken. Potang mipagkwentu la, laganasnan de ing mabilug a baryu. Umpisan de king Purok 1, mayari la king Purok 7, ne? At ing masakit karin, e ka makayagnan, e ka makatuki keng pipagkwentuan da. Atin pung aus karin, maka-OP, out of place. Potang e ka makatuki, e ka makayagnan keng pisasabian da, ne? It feels awkward, ne? E mu balu ninu ing pipagkwentuan da o nanu ing pipagkwentuan da. Inya sa't sabi da, ne? Mas masanting itang makatuki tamu. Masakit ing malalakwan, e mu king pisasabian, agyang kareng miyayaliwang bage. King kekatamu pung ebanghelyung mebasa ngening aldo a iti, balamu ating maka-OP, ating maa-out of place, ne? Deni pung mangutang king Ginung Jesucristo. Balamu maka-OP la reng kayabe mu, Ginung Jesucristo. Magayunu kami, pero ila e la bitasang mag-ayunu. Nanung pekibat na ning Ginung Jesucristo? Ah, talagang ma-OP kayu. E kayu makatuki. Uling kayabe re pa ing lalaking kinasal, ot mag-ayunu na la, ot lungkut na la. Ing buri na mung sabian, kayabe de pa ing Ginu. O bakit kailangan lang maging malungkut? Kailangan magsaya la. Antimurin pu, ila de meging tema kareng ginamit na pung talimhaga, ne, ning Ginu tamung Jesucristo. Ing tela, ing lulanan ning alak, kailangan makatuki. Kailangan nung bayu ya, o bayu ya mu rin ing magamit, ban kanita e masayang. Kakaluguran kung kapatad, potang itamu, e tamu makabuklat king papasyag na ning Ginu kekatamu, tutu pin, ma-out of place tamu. Atin neng gagawan mayap, atin neng papalad kayapan ing Ginu, potang ika makasara ka, e ka bisang magbayu, e ka talaga makatuki. Inya sa't o ini pu ing maging panagkat kekatamu ngening aldong a iti. Makatuki tamu mu king Ginu nung ibusni me ing kekang sarili. Ban kanita, ala pung masayang. Ban kanita, e ka ma-out of place. E na naman pung buring sabian ning Ginu, ne, na makituki-tuki ka mu king agus, ali? Malino nang papasyag ngeni na kailangan ating magbayu keka. Ating dapat a bayuan, pero atin mu rin pung bage na e maluluma, ne? Atin bage mu rin na e maluluma, nanu ita? Ing kayapan, ing lugud, ing pamamatawad, den, e la maluluma, bayu lang bayu. At potang deni, agagawa mu la, makatuki ka, makayagnan ka, e ka mitauli, at alang masayang. Ngeni mu rin pung aldo a iti, 70 years ya pu ing penibatan ming seminaryo, ing Mother of Good Counsel Seminary. Balu yu pu, the second site of the seminary was here in Apalit, ne? Ita pung Mater Boni Consilii, presently the DSA, ne? Pero ikit da pu ing kailangan ban kanita ating magbayu kareng pung seminarista, kareng magpari, kailangan mas maragul from Guagua, linipat la keni king Apalit, and then karin na king San Fernando. Antimurin pu, nung mantun tamu sigurung metung pialimbawanan. Yapin pu ing gaganakan tamung pagpiestan ngeni, i Santa Isabel ning Portugal. Ibat king kayang pamaging reyna ning metung a kayarian, ikua nang migbayu. Bakit? Uling buri nang takiki king kabanalan na ning Ginung Jesucristo. Anggang atsu ya keta king matas, e no kelingwan ding king lalam. Ikua nang migbayu, e na pepaburen na manatili ya mu karin uling sayang pin ing bie. Masasayang ing bie nung ika e ka makatuki king Ginu tamung Dios, lalung-lalu na king keyang kabanalan. Panikwanan tamung e ma-out of place at ibus ning sarili bang kanita makatuki king Ginu. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios Ibpa a malugud karing keyang anak, ban ituru na katamung magsaya king oras ning pamagsaya, at magayunu king oras a dapat maglungkut. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Ulitan taya pu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para king balang galamen ning Santa Iglesia, mabiasa la sanang magdisiplina king karelang sarili, kapamilatan na ning pamagayunu at pamagkulasyon. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para karing pamuntuk ning gobyernu, mabiasa la sanang managwanta king karelang sarili, bang keta makaibie lang masanting a alimbawa karing atsu lalam da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para karing kayanakan a makapagdisiplina king karelang sarili, alang-alang king usu, king sintingan at leguan, king masanting dang panlalawe ring aliwa, makapagtimpi la naman sana king sarili, para king espiritual dang ikasaplala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Para kekatamung makatipun keti, makakimut ta sanang mitmung sigasig at tetagan bilang Kristiano, kalupa ning bayung tela at ning bayung alak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. Iyabe tala rin pu king kekatamung panalangin ding kapasalamatan da ring kekatamung kapatad, lalung-lalu na dina Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Julieta Avelino at Jason Franco. For the thanksgiving prayer and petition of Dioscoro and Tita Nunez. Antimurin for the thanksgiving prayer of Ernesto and Veronica Gonzalez para king karelang 52nd wedding anniversary. For a special intention, da ring eganaganang magpari, deng formators ning Mother of Good Counsel Seminary para king karelang 70th founding anniversary. Birthday thanksgiving prayer of Juliet Alfonso, Jeremiah Torres, for the speedy recovery of Milagros Gregorio. At yuli no sana king kayang kayarian ding kaladua ding kekatamung kapatad, lalung-lalu na dina Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Amanda Garcia Sr., Regalado Sr., and Regalado Jr. Balboa, Bienvenido Alfonso, Rosita Arnedo, Maynard Sichon, Felixberto Tiangco, Jesus Cabrera, Deogracias Cabrera, Leonora Cabrera, Romeo Luge, Medi Velez, Jose Gamboa, Venando Custodio, Rogelio Camaya Sr., Noel de Guzman, Regina de Leon, Noel Flores, Carlos Samera, Yolanda Ibe, Mateo Calma, Onofre Ponce, Edelfonso and Francisca Sison, Teresita Hernandez, Raymundo and Pasencia Guevara, Isidro Buan, Alfonso Miranda, Emiteria Bartolome, Father Eloy Montoya. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mu keng magsakripisyu. O Ginu, tune ming maestro at talapagligtas, saupan mu keng matampang tuki king kaburian mu. Makasuyung mitmung sigasig keka at alupig mi la sana ring matuang e katanggap-tanggap a pamamaralan ning bie. Ing masanting ming pamibie-bie, atagkil na sana ing bie ring aliwa. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malukan ing ngan kabilyan, ing kekami daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, king ganaka mu, pakiramdaman mo ring panalangin mi at ing panalangin a daraun ding santu alang-alang kekami. Patnubayan mu kami ba keng makaain karapat-dapat a kasuyuan king kekang altar. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu midaun ku sa lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang malaya esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i Santa Isabel, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, maus ta ngan keya. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian Pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu, ipagkalub tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu, peace. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. King katawan at daya nang Kristo, ingatan na ku sana angga king bie alang angga. Amen. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metung na ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metung na ya. Ing kasna, tinape ku, ban e da dinan bie, inumang mangan taku, e ne tumaput mate. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metung na ya. Tinggap ke ing Mabie Dios, pusu ku metung la ya, king kasna dalan mu ku, igpasabi ya keka, inya pin yuli na ka, ban maging kabangal na. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metung la ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metung la ya. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pamakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Panalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Panalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king kakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atiu king pamangailangan. Panigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, a kekaming kasngawan at kapayapan, mitipun kami anting kekang pamilya, ban ting upayang purian ing lagyu mu at parangalan ding kekang santo. Paintulut mung ing sakramentong kekaming tinggap maging tanda ne at pangaku ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupaya tamu Dios, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Pasibayu pu, magrasyang aldo kekayu ngan. Ume tana, ume tana, ume tana king kapayapan, inapsi king amanu na, at inapsi king pamanganibat banua. Ume tana, ume tana, makapsian balang kapatad, ing pamaglakbe king dalan ning pamaningkun kabiayan, katamu lugud mi.